Ojora jotonono sobra jisun mungbai lamsogo. Huske tongdi. Samung bijab berem nichi butang nichi charo sawo norokni sakni bagibo norok huske tongdi. Phola kathar norokno naikolna rmani amothani jotoni bagibo huske tongdi. Mera mrungnaisa mera bodolno charui khandui tonma haike kaitorni mothanobo tondi. Bo abono bini paithangni theibai paikha. Author oro heresies false teacher hypocrite kokjaya phrangnai rok mothano suprunani dera rnani yaphangni simino chaitukjak hnui samase. Aborok bai katina bagui belai sian te aida romui tongna nangnai. Simung srunglaimung kisa nango. Hake 10 doctrines of systematic theology ebakhe elambakni kaichi phurungmung nai nailayanu. Tini oro kaithamni ulni phurungmung khe motha hayake church Greek kok by ecclesia abo ringjak bororok kuthum laima hinmase. Motha songsanai ba founder hingke sobra Jisu Kristo sakpang. Jisu Kristo church ni introduction remakhe ahai hake Peter ang nono okok bosawo ang o holongni sakawo ani motha tisawanang butharnai rokni phan suda abono mecheni manglak. Matthew chapter 16 verse 18. Sobra Jisu Kristo bini sakni theibai khe a church no songsao bono mothani bokhro. Pentecost ni salo puila church bachao Peter 3000 borokno baptisma ruwi Jerusalem mo church chengo achayu. Church ebakhe mothani nangkukmani samung hayake nasik mungkhe kuthumui tonglainani poito baksa nglainani Jisuni dagi mano pirnani khoroksa te khoroksa kha basarnani a kogle soino tabukni salo juda juda kebangma motha tongo hunba bo mothawo kuthumnai Catholic, Presbyterian, Evangelical, Believers, Baptist, Pentecostal, Assemblies of God te tematmarok aborok tamo bahai kokhe ahai motha bodol jesek phano bangthung abo mungsaya Christian rok mothawo kuthum laikhese chao Jisuni busakse motha phia abo universal motha se abo chukno hani kokno samani a motha kaisano joto puitu khlainai rok bebakno a mothani se hunba tabuk local motha ebakhe sungsaro nugui tongma motha abo bangino mano juda juda tongnai no aborokni bising sosol kaham kaisa bukuri kisa misa joto mothani no chaya chugya tongnai no phiaba aroni bisingono te kisa kaham hnui basina romnakhe abo early church hayake Jerusalem ni kuilani church Peter songsamani James by Tiduljak church bini aida kaida by sollaijak hinkeba chao abo ongkha sak by chalukjak autonomous independent sungsaro tabuk mainly for church polity abakhe mothani tidulmani goron kaibrui tongo a kaibri goron ba for polity ni bisingono asa kwbangma church rok khobjak bayo aborok ongkha papal polity episcopalian polity Presbyterian polity tai congregational polity tabu kaisa goron khe ebakhe polity number 1 khe papal tidulmung ebakhe papal polity Latin kokbai papa hmase pope father hmase o bodol rokni khe pope ongkha church ni supreme bokrok borok puitu khlaima khe soi Peter nono mothani bokrok chongjakha tai elambako samani a surani hinmani kok abo Peter no yafarjakha a chabi Peter ni yago hnui borok puitu khlaio te abo tabuk pop snamui phan yaphari klangjago yaphari tonglaio Rome ni church hinkhe sungsani bebak church ni bokrok te kesa goron khe hayakhe polity number 2 khe episcopalian
Greek kokthai episkopos. Bishop ebake naikolnai okra manise. O bodolke amchai kotor ke khawui aroni beba kaham hamyani wansung mungni barja bishopni yago yafarjak. O bodolo kotor unglainani kotor chalainani sak kung chuklainani kisa misa khachikmung nukjago. Abo Roman Catholic bai sollai rereno klayo. Polity number 3 ebake kainini ulni tuidulmung goronke Presbyterian. Kebangma mothani okra rok ebake elders rok kuthumui kaisa council snamui election khlai ebake chongbari khlai khoroksano bo khorok chongui motharokno tuidul layo. O bodolni khe pastor ba clergy ba tuifangni yagomang phan waisu mothani bororokno kisa misa chikon mikon kokrok koksana rjago. Jora burum mothani elders hayake okrano councilo rohorui kokmang salaimung sablaimung khlai motharokno tuidulo. Motha sak kaisa missionary pastor rohornani chongnani phan rjakya. Elected bokrokni approval nango. Rangri management system belai karak belai strong. Tabuk polity number 4 hunba kaithamni ulni tuidulmung goronke congregational. Abukhe motha sakno borokni yagono phan rjak. Borokno joto khlai mano. Kaisa motha bo sakno bini phan sak bai chalokjak independent autonomous. Kubun motha bai bayap tongphano jani mothano jano tuidulo. Borokni sakao kotor okra kre. Christose mothani bokrok. Sakni mothano salai kuglai elder ba pastor chonglayo. Mothani pholani chamung tei mothani kaham hamya wansungnani phan pastor no rjago. Tei bono chubana bagui mothani deaconsrok asuglayi kaham hamya salayo wansuglayo. Mothang jakmani kokno pirnani bagui sak mothano barja nao. Jorao missionary samungni bagui chongui rohorlayo tei chongui rohorjaknai borokni ebake evangelist pastorni noknukhuni cholinani kogrok motha sakno independently decision nao. Jora borok kaham mankhe kubun mothani borokno ringei naharei missionary samung rogo thepalayo chubalayo. Kubun mothano mungsa poja boksinya. Bayap motharokbo jora khe waisu kha phurui rang puisa chuba churu. Philippians chapter 4 verse 16. Kok pai thakhe ahai mothani tei samung tongmarok khulumma chubama phorungma tei chikon mikon activities ni kogrok orowo khobjakliya. Phia for church government ni bisingono hasakani gobang kuk church khobjago. Baptist bo Presbyterian tongo, Catholic bo independent tongo, evangelical bo congregational tongo. Joto form of church government nino chama tongo chaya tongo. Abo no nasigyawi Kristoni kok pirjaknani no se thancha khe naithai klayo. Gobang pastor gobang missionary snamui mannai dofase kaitoni hamari gobang mannai. Jerusalemni puila motha je mothao James pastor ngui tongo. Tei o hani pastor missionary Greek, Italy, India tei tema harogo missionary rohorma bagui sogumya bagino Israel ha buisai hamari gobang mano. Chini Tiprasa rokbo paraganangui tei biang harogo pastor evangelist missionary rohori mankhe kaitor hamari rnai. Amen.